parlang mentang ran ti belis asam bat vi hi kene ke surok kapusni do kata-kata bat kaderu ke surok klau ti kadon kumba katu kani kilometers bagani ke surokan snio re shakmat ba kidon gitu kicaka ki bayaki kasurok kala baha namar ka asam kala wara adu ka development ti kendian ngashukuan pen pau shopi ba kani ke jile jonga ste ke chaka kadi hadian bangalio kani ke shiti na po asam ti hadian bangalio kani ke shiti nagalenga jonga ngamla ste ban shupet ni ban shus ngap ya ke ga baca ini para kasi jongi ti ngangit baro offense item bat baro offense kende dia ke ga baca kalong ka ba ngamla ban batai lupa andre ngangit la shay kasi pensai i namar